Bang, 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 bang. Gua kagak berani. Iya, Pak. Udah lanjutin dah. Wah, iya. Wah. Tenang nih urusan saya, kalau dibayar mau lanjutin. Ayo Pak Hengki saya. Lanjutin. Dari gua aja. Enak aja. Oh, dari gua aja. Masih juga mau. Enak lagi ya. Dulu. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Takut colong. Tahu colong lo. Ayo, ayo munduran. Mak, makasih, Mak. Ini habis nih gue nih, habis nih gue nih. Aku sedih, aku sedih banget. Aku sedih banget. Makasih banyak, Pak. Aku sedih banget enggak dapet. Jangan lama-lama katanya tuh. Kalau katanya ayo habisin, lu habisin. Tadi lu apaan? Iya. Dari tadi lu pada disawer, padahal gue yang ngebelain, Mak. Gue gak disawer, gue pulang. Take control. وتفضل وبارك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang ingin nongkrong makanin tape. Siapa yang saudara di depan? Ini rombongannya Bang Diki baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang, abang bukain pintu. Lalu kira gue pembantu, lalu buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gue kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan saya, Bang. Tuh. Permisi. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi. Lah kudu, Bang. Bang, anteng-anteng anak keramat pohon lima di Kalimati. Artinya? Saya datang beserta rombongan Bang Diki dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang berserta rombongan Bang Diki datang kemarin mau diterima dengan senang hati, Bang. Nah, kurang lebihnya begitu, Bang. Bang dan Bang Diki makan ketupat di tengah. Ah, elah, pokoknya pakai minta. Bang, bilangin Bang Diki makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Diki udah datang kemari, saya pengen tahu Bang maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Diki sama orang tua sama rombongannya datang kemari. Kalau ngapain lu menyuci piring di mari? Waduh. Mau nyuci piring nggak begitu Bang konsepnya Bang. Kalau kata Bang Diki bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran pono paling cantik di dalam nggak bakalan nih Bang Diki yang udah ganteng saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran Ponopal. Lantaran Ponopal. Lantaran Ponopal. Ponopal kasih tahu cing, Ponopal yang mana? Lu mau tanya, Ponopal, Ponopal mana? Ponopal yang mana? Yang mana? Yang mana Bang Diki? Bener kagak nih Bang Diki mate? Hah? Bener. Kagak salah. Kagak. Kagak salah Lu katanya. bilangin sama juragan lu, Ponopal sini ada tiga. Halo. Ada tiga. Sakit, Bel, kira lu. Tangkis Bang, jangan di mana dia. Tadi gua pengen tangkis Nah, pinjol. tangkis. Sakit kira lu. Lu tanyain Ponopal di sini ada tiga, lu tukang masak Ponopal. Bukan. Bukan yang itu. Yang cuci piring? Bukan, pemain. Ponopal di sini punya orang tua, tanyain orang tuanya siapa. Nama bapaknya Ponopal siapa, Bang? Bapaknya siapa? Bentar dulu, Bang, saya tanya dulu. Tanya, kalau bentar lu juragan jenggrek deh. Oh, tenang aja, Bang, tenang, Bang Diki. Bang Diki. Bang Diki lantaran kemarin nyariin Ponopal, nama bini siapa? Bininya. Bapaknya siapa? Hah? Bang, Pelan amat, Bang, suaranya, Bang. ada kencangan dikit, Bang, lo mau dapat perempuan. Siapa Bang nama bapaknya? Bapak Kapolri. Tuh, denger kagak lu? Apaan Bapak Kaper Boy? Kaper, boy. Apaan? Udah pada, Pak. Coba lu tanya. Denger kagak lu? Tadi dulu. Bener, Pak. Betul. Nah, betul. Ditanyain dong bini, bini apaan bini? Ya, tak, bin. Lu bin. Kalau nanya engkongnya itu bukan namanya. Ya. Bukan. BPJS lu kenapa kongnya lu? Eh kagak salah Bang Nopal di lemari ya, tapi sayang rusak kon kuncinya. Atas. Kagak salah Bang Diki datang kemari tapi sayang Po Nopal udah yang punya pulang Bang. Bang Diki pulang Bang. Balik katanya bang. Jangan nyenger-nyenger aja Bang, pulang Bang. Panjer. Udah panjerin. Balik. Waduh, gimana Bang Diki? Dia balik lagi. Terusin jangan nih Bang Diki. Terusin. Terusin saya brek-brekan nih. Iya. Terusin. Yakin terusin. Tanggung jawab amplopnya tambahin. Mulutnya lemes amat. Bang, kalau kata Bang Diki bilang cukup kuburan Cina, kuburan Islam biar dia ngajiin. Biar kata tuh Nopal udah abang yang punya terset bersih keras tuh Bang Diki bakal jadiin. Eh bilangin Bang Diki masuk kampung sini nggak sembarang masuk Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu bonge. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratan. Waduh, mana Bang Diki kalau pengen dapatin perempuan sini, kudu bisa silat Bang Diki, kudu bisa bongkar palang pintu sebagai simbol kesatrianya anak Betawi Bang Diki. Oh iya siap. Bagaimana Bang Diki? Terusin, lanjutin. Bang, kalau kata Bang Diki bilang jangan kata bongkar palang pintu palang kereta biar dia yang gigitin. Kalau emang lu pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Bang udah lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang nah dipin jago sini dulu satu-satu. Oh, jadi kudu berkelahi Bang. Iya, apaan sih tawon? Wang, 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 wang mulu. Kalau berarti Bang, bintang sawan awan saya hitung 1001. Berapa banyak abang di sini punya jagoan terpaksa jagoan Bang Diki ada di satu persatu. Kalau nantang. Oh, galak. Apaan lagi sih? Kasih tahu palang pintu. Enggak kalau lu dari tadi lu gulatin lu dari pertama tolak sampai sekarang lu bawa bacotan sendiri mau nikah siapa sih lu? Berisik banget. Yang mau nikah Bang Diki. Ya, kenapa lu yang ribet? Eh, gua kalau nggak break-breakan gua nggak dibayar, bego. Aneh lu. Ya, kalau gitu mending Bang Diki aja lawan gua. Eh, kalau Bang Diki lawan lu bukan masuk pelaminan, masuk penjara. Awas aja ya. Ya, tar dulu nih. Gua ditabok dua kali, masa duitnya buat ke lu? Buat gua lah, ditabok. Waduh. Iya. Itu dari mana? Dari mana? Kalau minta mau juragan gua. Oh, tenang aja, lagi mikir Bang Diki lu atau Bang Diki lagi ngerokok Oh, dia kantong. mau nyawer. Rokok kantong. Dia mau nyawer. Pahanya gatel. Lu mau ngapain? Kodok. Lu dari juragan gue. Tenang, lu baru biru, ntar lu lihat. Apaan? Warna merah. Apaan merah? Merah aja. Ayo, lu dari sono Mir. Lu udah cepet, gua ceban goblok. Jadi terlalu banget. Tunjukin palang pintu. Banyak bacot lu. Kasih tahu palang pintu buruan. Oh jadi lu pengen tahu namanya palang pintu? Kau pengen tahu palang pintu? Bang bulan ruwe jangan dihitung baca ngaji ini Bang kudu pelan-pelan. Oh begitu? Bang malu sama ruwe Bang Tutung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Aduh lu, muka cemong main di empang, ikan sepat jangan apa. Apaan lu muka lu gue cemong? Emak yang lempar ya. Eh bagi gua ngapa? Gua juga mau. Ntar bagi dua bego. Lanjutin. Hah? Lanjutin. Ya tenang aja, Yan. Kita baru break-breakan ya. Gocap, gocap, gocap. Tak kita berantem ya lu lihat. Cepet, 2000. Ayo. Muka cemong main di empang. Makan gua kata. Bang, gua kata lu. Makasih, Pak. Lu mau merah? Iya. Lu mau merah? Lu baju lu merah. Minta sama juragan lu. Alhamdulillah syukurillah yang nyawer berkah. Amin. Dan banyak rezekinya. Kalau bisa tambahin lagi lah. Ayo, muka cemong main di empang, ikan sepat jangan abang matiin. Maksud lu? Lu dari tadi ngomong emang gampang, cepat lu buktiin. Musik. Coba. Astagfirullahaladzim, Bang Diki enak banget gua tolak. Masa gua ketapang monyet lu. Ganti. Apaan? Sebotol minuman. Nggak boleh sebotol minuman. Ngapa? Haram, bengong. Kalau minum teh botol. Oh, iya. Beda lagi. Udah, tunjuk, tunjuk. Kita manis lu minum teh botol dulu. Cukup. Kalau mau banyak ikut ke rumah gua. Ngapain? Ngapain? Oh, ngecat tembok. Ngecat tembok. Tawan kulit daun. Ya begitu doang. Nah, lu punya Begitu kagak? doang. Nih, lu lihat, lu kenalin dia. Eh kan? Bang, tiang bendera banyak cabut-cabutin. Bendera suci dikibar-kibarin. Artinya? Dia jawara paling banyak ditakutin. Tapi sayang kalau bini ini nyuci, dia yang jemurin. Kalau ngomong suka benar. Emang iya kan, bini lu nyuci lu yang jemurin mulu, Gor. Jawara gimana tuh? Jadi lu palang dadanya. Palang pintu. Mau lu palang dada, mau lu palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Hebat juga lu. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba aku pengen lihat. Musrik. Musik. Iya. Hei! Dua. Eh minggir gua kata. Nantinya gue minggir. Minggir nyari gua kata lu. Kagak mau. Minggir. Kagak mau. Bang, gua mau pulang bang, sumpah bang. Gua belum sarapan, belum ngopi. Gaplak, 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 gaplak. Ntar gua males. Mau ngapain lo? Datang berserta rombongan Bang Diki datang kemari sekali lagi gue tanya. Emang lu kagak tahu? Kagak tahu. Eh, gua nganterin Bang Dik sama orang tua sama rombongannya buat duduk di persalinan. Pelaminan. Pelaminan, pelaminan. Lo kata dia. Pelaminan bukan persalinan. Lidah gua keserimpet, Yan. Pengen duduk di pelaminan. Pelaminannya gue robohin. Oh, pelaminan pengen lu rubuhin, gua Iya. duduk di ambal. Ambalnya gue gulung. Ambal lu gulung. Iya. Gua duduk di ubi, kata Bang Diki. Ubinnya gue kejik. Apaan? Ubinnya gue kejik. Ubin lu kejik. Iya. Ubin lu kejik. Iya. Hebat kan gua? Hebat juga deh. Lu emang tukang, bego. Lu jadi tukang lu selama ini Lah lu. gua orang bayaran. Lu orang bayaran. Iya. Ini hari gua bilangin ntar bunyi pentong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bangke lu geletak. Oh, rombongannya Bang Diki apa digotong. Oh, elah, galak juga Gua lu. galak. Bang rambut panjang jangan dikepang ambil pita dalam laci. Neng atau Bang Diki lo mau balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Sembarangan Bang Diki. Banci enak aja kalau Bang, kalau kata Bang Diki bilang nonton lendong di sawangan lobang lindung yang sayang pancingin. Artinya Lu kalau ngomong jangan sembarangan ntar lobang hidung. Lu mau gua kencingin? Mau kencingin lobang hidung lu, ha? Kalau gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kerja pulang-pulang bini lo jadi janda. Waduh, bini lu jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Kalau ngomong deketan ini. Deketan ngomong. Oke. Bini gua jadi janda. Iya, parah amat. Parah, bini gua kan pok lu ya. Gimana sih? Gimana? Nyumpain lu, lu jadi janda. Parah main deh. Yan, lu Yan, ini balang pintu Yan buat ngelestarin buat kita jangan bawa. Ngaku. Jangan begitu mulu Yan. Ayo, lawan. Lu punya ponakan lu gimana ntar? Ya, lu matiin pok lu buat gua. Lu mau gua mati nih. Pok lu sama dia mau anaknya biar plastik. Mau lu. Pok lu jadi janda, pok lu jadi janda. Lah kan rombongan kan dibayar PA. Oh, mau. Lo malu-maluin aja lo. Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Nyari gak usah banyak tanya, banyak cinta, kita buktiin siapa yang bakal benjol. Takut gua. Ayo. Buka lu. Buka. Iya. Awas. Ya, mana gua kagak bisa. Aduh, mundur mulu. Kagak takut gua. Awas. Wes, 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 wes. Pelan bisa dah. Biar lo. Ini urusan apa lipat? Gak ada nantinya deh lo. Ayo ulang kagak takut gua. Ih, oh, ya, gua balik yang satu. Nih, oh, wes, wes, wes. Lo. Wes. Awas. Bang, ini saya nggak sanggup bang. Adipar bukan apa-apa bang, tapi cairan bini saya bang. Jangan, Bang. Ini coba bawa keluar kamu. Biar rapi dia. Malu-maluin aja lu. Lu jangan ngadung orang, gua geledakin lu. Oh, oh, ya kan. Lah gua ditawar sama gua, biarin. Ponakannya minta beli es teh nih. Ya ambil. Pengen jadi ambil lo, udah lanjut. Lah gua kagak takut. Buat ponakan lo. Waduh, dapet. Pegang, Jar. Di. Mere lagi, Jar. Pegang aja. Ini majuan. Awas. Woi, nah. PA lu paluran lu semua lu gimana sih lu? Habis saya udah break-breakan juga gua. Ntar yang nikah jadi saksi siapa? Habis golok saya juga diambil bang, udah break-breakan. Apaan? Iya. Ini baru golok gua ambil. Ntar malam pacar lu gua ambil. Tenang amat lu udah pojok. Jangan ngadu. Bang, bang, bang. Ya. Gua kagak berani. Iya. Pak. Udah lanjutin deh. Wah, iya. Wah. Tenang nih urusan saya, kalau dibayar mau gua lanjutin. Ayo paling sih, Sem. Gua lanjutin. Ayo. Dari Bu Haji, eh. Enak aja. Oh, dari Bu Haji nih. Masih juga mau. Enak lagi aja. Dulu lu. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ntar gua tolong. Tolong, tolong lo. Ayo, ayo munduran. Mak, makasih, Mak. Panjang. Ya habis nih gue nih, habis nih gue nih. Aku sedih, aku sedih banget. Aku sedih banget. Makasih banyak, Pak. banget nggak dapet. Jangan lama-lama kan itu. Kamu katanya ayo habisin, ruang habisin. Katanya. Tadi lu apaan? Dari tadi lu pada disawer, padahal gue yang ngebelain, mak. Gue gak disawer, gue pulang. Nah, gua bagi. Makan gua, Bang. Ya tenang aja sini lu. Kagak takut gua mau golok aja juga. Bang, bang, bang. Les. Gua habisnya habis, Bang. Oh iya bener. Terus. Menangin, menangin. Saya menangin. Menangin kagak bisa bang, kagak kali tadi. Goloknya dikit balik lagi ya. Apaan? Gua ambil aja tuh. Oh, dapet tadi. Eh, ntar dulu perkara nyawar orang Depok kagak ada mau kalah. Oh, emang. Ayo. Eh, lu jangan berhenti kalau belum sejuta ya. Kayaknya gua diadu. Ayo. Habisin, Bang. Iya, habisin. Ayo lu semua, ayo. Jangan tajam-tajam, enak. Ya, pulang gua pengen pogol sih orang. Jangan adu-aduan lu. Adu-aduan lu. Eh, mana jago-jagonya lagi? Bang, waduh masih ada gua, Bang. Dia belum tentu menang, Bang. Oh, lu jadi jagonya. Ih, lah bukan mas saya. Lu jagonya. Bener lu tuh, cuma di sini tuh. Eh, di sini doang nih, udah hujan duit. Ya. Eh, kemarin hujan hujan air. Umumin lagi dah kalau gitu. Oh. Bener lu berkah lu. Aduh, ajar. Sana lu, sana, sana. Dibagi dong bego. Apaan? Gak ada. Bagi. Udah kos-kosan nih. Dicolong lu. Eh, pegang bego, umpetin, umpetin. Eh, pegang. Masukin, masukin. Oh, jadi lu jagonya. Lah gua bukan nyari jago, Bang. Kalau nyari orang ganteng, nah gua orangnya. Bang Diki kecewa sama gue. Eh, lu ganteng dari mananya? Hah? Muka lu kayak ember plastik katanya. Eh bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Ah, maksud lu? Sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau bawa jawara itu kan jangan kayak orang cacingan. Ya, dikasih cacingan balon. Bego lu kok, bego Iya. lu. Bang, emang bener dulunya tempat apa? Dulunya tempat angker, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Iya. Bang, pemancingannya ada di Kali Pasir. Oh begitu. Dari kata badan gue kurus kayak cacingan, tapi cewek si kayak masir. Cewek yang pasir. Apa? Lu. Eh, duit lu jatuh nah, mau kagak? Udah haus jatuh. Eh, gulali gula Jawa, mie tek ayam penyet. Eh, gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Iya. Ah, bayar gedean lu gue males. Bang, Apaan? ubur-ubur Jawa pakai ubur-ubur ya? Ibu berapa? Ubur-ubur sama lele. Ikan lele. Lu mending kabur, le. Kagak nyambung. Ya kasih mung golok nggak nyambung, Bapak. Ah, Eh, ubur-ubur di dalam peti. Ah. Gua nggak bakal mundur sebelum lu mati. Ah, ayo. Tapi ngerantai. Ayo buruan. ubur-ubur sama lele. Ah, mending gua kabur, le. Apaan? Jangan nyambung. Ah, ini banyak. Gimana sih? Ya. Udah diambil semua sama dia. Tadi ambil lagi. Wah, jangan main bacot lu. Lu nabok-nabok jangan kuping. Cengkongan gimana lu? Oh, mana aja? Kunang-kunang ya. Baban. Dulu. Kunang-kunang. Ngopi belum lu? Jadi tempelin aja. Lah iya lu kayak gitu. Ah, lu main deh tuh. ah. Kroyok, kroyok, kroyok. Gua dicapek berak-berakan dulu gantian. Ini mata lu tuh. Mata-mata. Kok beneran nih? Kok beneran nih? Dari minggu kemarin lu gila lu. Blok dia gitu. Berapa? Beli install berapa install? 15.000 tadi gimana? Tadi. Kobes goblok. Oh begini. Bener. Mir lu parah Mir. Berapa tadi 2,5 lu Mir? Hah? 2,5? Kagak lu mah gak ada yang nangisin ini biar lagi. Apa tuh? Kaki lu. Eh. Gua jauh. Set, set, set. Eh. Bye-bye, Cing. Tajam. Pegang yang tajaman aja nih. Buset, belagu amat lu. Belagu deh, belagu deh. Yang tajaman aja pegang. Ya, asik. Pegangan. Pegangin. Kontraksi, malah kontraksi lu deh. Weh, sakti, sakti, sakti. Terbalik. Balik ke tempat mana? Eh 2,5 sobek beneran. Ngapain lu main di atas lo? Oh enggak gua. Wah, lo liat tuh yang nonton tuh, buset dah. Gila sampai tribun lu. Kayak Senayan nontonnya. Asik. Wig copotin, wig copotin, wig copotin, wig copotin. Rambut beneran. Iya, asli. Gua pikir pakai wig. Gua pikir pakai wig. Gua pikir lu pakai wig. Beneran. Kemarin gua main ya udah pada rontok semua. Habis gua baru pakai wig, wig permanen bagaimana ya? Galak doang lu jatuh. Bagaimana bang? Rasanya aja kalau abang udah pada rontok semua bang. Apa bang Dika mau rontok mau harmoni udah boleh bang asung bang. Ntar dulu, masuk aja. Apaan lagi? Saya bisik-bisik ke saya bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen lihat tuh Bang Diki cuma bisa berantem. Gua pengen dengar Bang Diki bisa ngaji. Waduh tenang aja bang, yang namanya Bang Diki sama orang bang udah pasti bisa ngaji bang. Gua udah pasti bisa ngaji. Tadi sebagai simbol dunia, sekarang kita tunjukin sebagai simbol akhiratnya. Coba gua pengen lihat. Bang, kalau asal abang tahu bang paling enak kue bike, apa lagi kalau dicobain? Artinya? Jangan kata cuma lagu sike. Ngaji semalaman suntuk bakal Bang Diki jalanin. Hebat juga lu. Asal abang tahu nih Bang Diki seminggu dalam masjid. Ngaji. Gua ngaji jikir. Hah? Jikir. Udah ngaji. Dikoncin merbot. Ya. Ya ngaji PA masih mainin keran. Biarin loh, biar satu hari yang talangin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya lil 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 ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram, inna jamil bi ummati dzakal arus faddalu bi tarhizi was sururi rahimakumullah. Ya lil ya lil ya lil ya lil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bagaimana bang? Semua syarat udah sama-sama kita lihat, udah sama-sama kita buktiin bang. Apa lagi bang? Apa udah pantas banget nih bang Diki buat jadi pemimpin keluarganya dari Bang, Gimana, Bang? Cukup bang. Tadi bapak saya bisik-bisik ke saya bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin. Pantas. Mangga bukan sembarang mangga bang, pengantin yang ke Bang Diki bang yang ditunggu-tunggu. Oh, jadi lu nungguin bang? Iya. Kenapa lu prek-prekan dari tadi? Bukan dibayar nih kata. Oh, jadi begitu bang. Jadi bang, alhamdulillah kalau gitu bang, kita doain bang, semoga ini kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Mudah-mudahan cepat Allah kasih keturunan yang soleh dan solehah. Amin. Saya ucapin bang wakil dari rombongan Bang Diki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaban ya marhaban. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.